Bhotti jar, Buddho dege je pottanot jekke thebong, 100 kolpo, 300 kolpo, 200 kolpo poreyo obossoi ami nirbanot jebo. Imina kathina civara puññānubhāvena anāgate nibbānassa paccayā hotu. Sādhu, sādhu, sādhu. Hana dana hoite ejana loye, aro ekkun dulo, miliyong miliyong, paisi lame gule dale habiyong. Monottun jothesto dulo ye onusthanan, durottun hai tumi se tarare bisu bisu gule dale habiyong. Bhikkhu songho nirobichinno, bishesh kori bektigoto mon, ottonto dulo ye tunaniya sudi pare tumi, tumiyo sedokke aramado pade tumi obab onoton, dhon sompotti poripunno hok. Jara eccho, jara eno aro tomar ono suk santi hok, dhone mane gyane briddhi hok. Iya, bojor ittun de puro para songho torobottun ashirbad dinei di, Mahamudra Brahma desona idu guri dibo. Sadhu, sadhu, sadhu. Te edokkon song sob niyo bhantettun dhormo hoda sunilong. Jidukkuri bhokti sroddha loi sunno, buji paccho dan hitte gore, ei danor hi phol pai, jidukkuri bhog guri pai sunno, bhante dole guri jiddur pare bujei di. Senotte bhante dhormo hoda jedokkuri tomare lobiyot gocche, senotte bhante aro ekku bej dol dol guri hoi di pare para, bhante sure santi di pare para, bhante ami ekbar sadhubad di. Ta benjettun dhuri suni ejor, aro sunno. Bhante yo dole guri bujei dilo. Te Bhogoban Buddho yo hoye, ei dan, ei sil, ei bhabona gotte sompotti lage, bhante yo hoye. Se sompotti hoyekkani nijo gunottun noi. Jemon Ingreji age, পরিশ্রমে ধন আনে পুণ্যে আনে সুখ, অলস্যে দরিদ্রতা আনে পাপে আনে দুঃখ। Jara je hono ham, je hono ham ekka porishrom guriba, tara dhon sompotti hamei paron, ei guri paron. Porishrom-e dhon anede. Je hono ekko manje ham gore, ei gore, jemon iyot saguri peyon, tara thik moto duty gotton, ei gotton, sebe tara saguriyan agede maje maje beton padon. Tara siyen ekkan porishrom. Se porishrom-e tara hi hoidu dhon padon, mane tenga poije padon. Porishrom-e dhon ane, punyo ane suk. Ei punyo ghor, ei age hintu, ei 12 hola gotton. Se iye to gori sigun 12 hola gotton, sombodan hoibar gotton, hono thik nei. Ete ei punyo ane manjore suk dede, ete punyo ane suk. Jodi alsi ode oi, no gorede oi, tenga no thele gai gai guri. Ar se manje guri de. Ei guri manje pap goron, pap gotte gotte dugot poron. Ei senotte hoyede olossota doridrota age. Alsi manje dugot poronne, gurib onne. Pabe age duk, ei pabe duk age. Alsi manje tenga poije no thele dan guri no paribo, sil pali no paribo, bhabona guri no paribo. Nitto tattun pujo mane sur guribo, ei guribo, ei pabo, ei papare duk dibo. Ette tumi jiddur pare dhormor tole guri bujinei acharon gurinei, ehokal porokal suk oite sedokke ham guriba. Buddho hoi je haman gurile apsos eje, ha, je manuccho sur gocche, dor gocche, te barette, ha, ei ole mot no obo, atte gocchonge. Ede guri sigun pabo. Buddho te sidokke ham no gorana. Je haman gurile apsos oi, mane iye sini no gorana. Je haman gurile manje ekkan boro boro de sagor de, manje bani boro boro manje bijokke suk, sidokke ham gurile. Ele te ecche tumi bani gocche ham. Bele huru Facebook-ot degodon, iye degodon, soto bar guri video guri bile tara bola guri sigun agedon. Iye manje degodon. Tumi iyot boi agode, ekdagi Kamalanagar-ottun huttun huttun degodon, Tripura-ttun degodon amar. Facebook-ot dile degodon. Iyeni manje huji obo, corona jat gotte. Ei dokke ham Buddho guribatte hoye. Sekke ei dokke ham aro dole guri paro para, bekkunor ei dano dara sugo. Ta ekku ei poidene aro amar ei dhormo sobha sobha bhante age, te hakke jabo ta agedi bodok teng dibo Bihar Seva Committee Dangor Gyanarajan Chakma ei Prarthana Puron Buddho Viharor Seva Committee Chairman. Te bodok teng dibe tare bhikkhu songhottun toppettun aro dayok dayika toppettun puroni gora olo. Dan uttom kothin sibor dan. Hodayo kothin. Amar je hono plan program banaleyo kothin. Jodi ami tara pora guri mane jaga jodi guri patton, ekkore mane thumbe thumbe dhorun. Ekko amar microphone, ekka pani lagado, ekka lagado, ekka iyado. Sanatte bap-bei tara pora dan dan guri, se dan guri iyano, guri iyano. Aja tara, tara dan dan guri, se dan guri, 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 na hoy so. Ata 30. Amar sobai goribo na? Goribo na, hothat dhuri amar mo poribar toropottun 30,000 tenga ta somaj mane ami bondo. Mui mori jai, mui mori geleyo mor puo debak, jai debak, bei debak, se uddecche ami. Iyan mui je samla tara mui mui mui. Hudukkun age? 30,000. Tomar samla mui se mui mui. Sala te bape holo. Dan dan bosin sing tala. Huji moja, orthat baiddo goje bara gasi, Tothagoto Samma Sambuddho diya pire bondona, se laga oti bortoman bhobissot, pradhan jibon agon, pujoniyo bhikkhu sangho diya jure bala guri jujur gojine, se samare amar borjon bap ma jibon agon diya jure salam guri jure, se samare mor songi samare jibon Gurupun, ayokkun, mapun, amare oi pai mela boro gurine. Se somare amar mor ei jibonot jidukkun mane mor boyos jibon elo, pai mela ashirbad goro. Ecche tar tara pora jibon guri no pai. Hitte pujoniyo bhikkhu songho jodi podcast ba online jodi bojong odo ba jodi odo, hono ekkan jodi bhikkhu jodi odo, sekke dan tan guri, jibon dan guri, te amar bhaggo, Buddho je bhante dagi ene, ami dole dale gurinei, amar jettoman age settoman boron boron gurinei, se tara dan pan boron sibor dan bejai gurinei, jodi tenga poije jodi ami ama dani nana dalattun tenga poije jodi songol gurinei ama dan pan boron sibor dan gurinei ragong. Ta se jara je ma boi, aro sigon sigon satro satri boi, se somoy ei ama, ei elaka jidukkun mane ma bon agon, hono hotta hotte hotte dan uttom guri sibor dan guri, te mon gocche sidu aro ekkore hujiye dan uttom guri sibor dan guri gurinei, sidu lagatar mane, te bape mane, ei somoy amar ei mane Bihar Seva Committee, se somoy dan uttom guri sibor dan committee soho, amar mane VCDS staff, mane je ekkan mohila staff, Sonasuri or mohon, ami ora se Sonasuri soho hero ekkan hoda diyo, ami ora ekkan mondir, hintu bana adaman tharakka. Ei jabot duge suge je lage se ami partner guri, senotte prai ami dole dale gurinei ei jabot dole jene, senotte dole dale gurinei ajette baro baro je pore sen dole dale gurinei guri jabon. Kothin sibor dan mane somaj unnoyon, ekka sikke dikke, jate mane adamor poribesh, tumi ami bana biji moi bibhinno sede obo, NGO sede obo, bekkune bujinei, dora mane bujibatte. Jini mane no lage se amar idu asa lage guri, ek guri dite nei, ja, jen dega jai sen guri guri, ami sobar age ege jabon gurinei, ei asa lage. Senotte, bap-bei ma-bon lok, ei je bana tara, committee tara, senotte bana tara thonga, ei je hot pabitro gurinei pujoniyo bhante songho, tomara seba pujo jotton gotto sara hiju ama thabot guri. Jottoman aja aro se aja ami tomare tomare jottoman lobi lobi guri no pari. Se mane jodi lobi lobi tumi hiju je thabot guri ami Soba manjir committee, soba manjir committee aja bekkun ekka jai, kema jai. Ta se bana nana nana tui, mor hoi peye, baba soba jon, hoi peye, mor hoi peye soba, mor hoi peye, guro mi mane soba, soba je je agon. Ar sara ma bun ekjon sinne yo. Tomar jittun mane asa alo, dole dale guri tomar loi hari goi, hintu tomar gori. Mane dukke yo, sak pujore tomar hintu bhat thaba ni habelon. Jodi mane hintu tomar jodi, tomar je tomar asa alo sinne, mane loi loi gori no pari. Ta senotte sinne tomar mane, bhat pani thaba, ye mane tomar kema sa. Senotte aro mor torottun satro satri hoi ekkalin ei iskulot mastor ni. Iyan mane bhante anoi, aro ek bojor, aro ek bojor na ek bojor, jodi mane mor thik mane je thaki oi, je ekbar na ekbar tak pari ebong ei iskulot. Senotte mor se iskulot satro hoi, class nursery to class eight. Se satro satri mane ashirbad gorong. Ei somoyot gella bojorot tara tara ei moddhe amar mono mane je hono dangor mane tara tara ami poripunno guri pari. Gella bojor sidu tara hocche je hono ham gotte somoy ami ma jinis potro no dine pari, tara se jinis potro ami tara dole dale guri sini mane lage dine pari. Tara sil je hono tule dile, ebar tara sil satro onora mane patro jun agon, tara satro onora ekka amare dibe jai. Ta benne hoide prai di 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 pore, sil mane ami hoide prai boyon di, hintu ami dan uttom gori, jibon dan simon committee pokkottun, setto mane tenga ekka sojora, mane sibe deba bade je mane goribo aro sibe goribo aro. Hintu satro satri gune se jinis potro panibatte alada alada aro baccha ke huri ton sini ucchu. Senotte tomar ashirbad to bego soron aro ekbar tomar somo somo deba siyo somo somo mono siro bondona guri. Jodi hoda siro songho ar mar borjon mahul aro. Bisu puro diya tomar tun kema sa, er poredi aro nana jarattun amar Chapani dale lagatar bana siddhanta puri puri tara mana gutton beton thik moto gum hona, hana ado hino adon, tara nolo sidokke, se somoy aro amar boro panchini nana jarattun amar huk peye, bap bhei ma bon tara gorot tara kapor tara ba, sadi aro mui ar bade tara sombuddhora bondona jani jani. Mui jodi mane sigon hoda gan, mane bade hoda gan jodi sab gelo. Ta gelo. Hello. Dhonnobad, Bihar Seva Committee Chairman, Jumbo General Chakma. Bohut bojor agedi ami Sri Buddho mannoi. Ei dhonnobad tolodun besibak tara family-ye lagi than. Ecche loi bohut bajje than. Te sei Buddho songho ijebe amar songho sebok amiyo hoi pari. Songho bohut seba pujo goron. Te aro soto bachchuri, songrachuri mili bekkun mon puro guri, huji guri, ei bojor puro gelo, gelo, aro ek bojor dole guri, tumi dol guri, daktor mo sigun pele batte. Ta 30,000 tenga ha. Iye mui jola jola huji oyon. Ette edokke punyo ham sob somoi guribatte nitto chesta tha. Iye jeno Bhogoban Buddho hoye de, bar bar gore. Sette mo torottun tare otaliye sadhubad. Ar tumiyo tar ei dol mondoi huji mone, edokke bar kothin sibor dan lotte 30,000 piyong lage te je mono huji loi, te je ham nije tumiyo bekkune tar suk santi baledi kamona suge santi dibare para bekkune sadhubad dinei di tare ashirbad goro. Te mui bej lamba hoda no hoinei, ikkunu ami jebe ami ei dhormiyo sobhat ami chairman baneye, tar doye mei loi, moitri loi, amar dhormo sobhabo ole guri jalloi. Senotte aro ami chairman-ottun dole guri dhormo jinissan buji para, tara do bohut bojor bhante, senior bhante, senotte iyot tomare ar ami bhante unore idu dhormo upodes dibo. Senotte dayok dayika toppettun ar amar bhikkhu songho toppettun sroddheyo bhantere prarthona gorongor, amare Hindu dhormo dan dibatte. Pañcānisaṃsa sampannam, pañcadosa vivajjitaṃ, desitā kaṭinā etā, vipulā tassa dakkhiṇā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalam. 28 tarik, 10 mas, 2025 son Ingreji bojor. Mongolbacche belle 6 bajar, 6 bajar bela boj loi. Te ikko olode mor Changma hodai. Te belle sudonne mane haje jara jara bokta ba lecturer, Dharma lecturer diyotton. Te sudonne mane haje ei punyo milon melabot, sodor punyo milon melabot, apnaribot Gojen Buddho sidu bondona janai, ar iyot tumi nanan sidi tumi sodor ottun dokkhin bhakti gurinei Anuttar Punyokhetro Bhikkhu Sangho sidu sosroddha bondona janai. Ar ei punyo milon mela tumi je kayik basonik manosik porishrom gurinei guri tumi prottom nitto gurinei guri sitto guri lokki gurinei guri abar sroddhaban guri guri babe ma bona. Te ebot Christian jara guri jokkun poramora abar lojor gurinei tomar uddesho gurinei guri ma jonman jonmantor dharamai siroma bhabonamai kusol kormo punyobasi bitoron gurinei guri tomar poribarit jinghani suk ebong santi upojana. Ar tumi je ei je kothin sibor dan gorila, sroddha chitte ogath sroddha loi, jara jara punyo sopan guri, tara uddesho guri guri, ar tomar uddesho guri guri, sroddha chitte loi mane ei je kothin sibor dan gorila, sei kothin sibor danor punyo phole jonme jonme je tomar bacche tomonot sini tui puron guri paro bilinei, mui bhikkhu songho toppettun otaliye sroddha, otaliye moitri purno ashirbad janinei, ar tomar suk ebong shanti bani dibo jai, harodik mulok mane hadi sodhormo upodesh dibo jai. Te olode poille je gathabu mui pore pass gocchong, Panchanisangsa sampannang pancha dosa vibhujang. Panchanisangsa sampannang, jara kothin chibor dan data. Sroddha gurinei guri jara dan diba, tara jonme jonme, kolpe kolpe ei kothin chibor dan danor phol, mane tara iyani lab guri paron. Ar ei jara mane iyani je pancha dosa vibhujang, orthat ei je mane iyani je biharanot ba hiyoranot je bhikkhuboi, orthat toma bhanteboi, borsabas hadeye, 3 mas porjonto bisuddho brahmacharya loi sil somadhi progga onushilon gurinei guri hadeye, dole dale 3 mas hadeye hadeye, mane dole dale hono osubidha nei guri mane mane hadeye 3 mas porjonto, tarai mane iyani, teyo mane iyani jonme jonme kolpe kolpe mane iyani ei je mane kichu danor phole ba punyo phole, teyo pachan duj hade hade aden gurinei guri ba pojjine ta pachan ponchophol lab guri pare. Ei hodagan Bhogoban Tothagoto Buddho Nilo Pilogot mane iyani te alochona gojje. Te senotte sroddhaban, sroddhaboti, punyoban, punyoboti bhante baba. Te tumi not only tumi mane jete noi, tumi agottun dhuri bojor se bojor tumi je mane iyani ei kothin chibor danor punyo phole, punyo phole di tumi je mane iyani habi habi bhikkhu songhottun tumi je mane suni ojo, srobon guri ojo, emon ki asoron guri ojo. Ta senotte tumi hade mui hobar sang olode ta iyan peyei, hoto punyo phole. Oi, punyo judi no thedo, manob jibone ami mane noi labo. Hoito mane iyani, mane kormor iye karone, hoito onyo mane iyani, ayu pai mane jano pai, dol dol. Tar mane otidor, ami je jonman jonmantore punyo mane iyani gojje karone, ei mane hulo bada peye. Aro mane sittun ei mane jingani bada peye. Aro mane sittun mane iyani Buddho dhormo, dhormo anjamane ei nirban dhormo ami lab gojji. Aro mane iyani ei je ei nirban dhormottun suk santi odhikar lab guri pare, jittur mane suk pai. Te senotte bile na sroddhaban, sroddhaboti, punyoban, punyoboti, tumi je ogha gelle hini 3 din dhuri porjonto tumi je kayik basonik manosik porishrom guri ejo, hitte ekmatro kothin chibor dan punyo phol, moha phol age, se moha punyo phol tumi lab guribatte. Ei uddesho loi, ei suguri tumi mane kayik basonik manosik porishrom guri, dugure dug na, he, dugure dug na, gumare gum na, pedore bhar na, hodo mane gadi mane, gadi mane, gadi mane, gum jor, gum jor, hitte ei mane je daitto, je ekkan tomar responsibilities hojje goi, bhikkhu songhore seba sushrusa gorana, ei je dayok dayika, jara jara iye puja mane jara barattun, gorba gorbi, nanan sumui jattun, bondhu bandhob ta gorba gorbi dagi dagi tara mane iye gore dare, mane iye somman gorana, ei jone poille tomar mane onek kichu daitto. Tasara tumi hade je kono manuj ei je uddesho olode kusol kormo gorana, uddesho olode je ami ei je manob jingani, dugor bora songsar, he, jonmo jonmo duk, he, onek kichu duk, mane hoide dukko roi jeyegoi, mane manob jingani, sittun dogon duk roi jeyegoi, ei mane se duk olode sari upai, he, ei manob jingani duk, raja hole gele duk, manob hole gele duk, he, aro mane asur hole gele duk. Tara honodin dhormo punno guri nw paron. Dhormo he jinis, dhormo mane hi hoide hi golle hi oi, tara se hobor nw pan. Senotte je bhaggoban hobor, settun ami mane hi hoide ei moddhobhumi, mane monusso bhumi mane hulot ami jonmo grohon gocchi. Te senotte ei manob jinghaniyan sarthok guribatte ole, mane hi hoide aro ekku ojol boitte sele amattun hi gora pore, ei ekmatro Tridhan, Songjom guri guri dole dale mane dhormo songhor proti bhokti sroddha gobhir bichar ragene rage kormo pholore se gunne guri, tomattun gora pore, ei je mane kusol kormo. Ekmatro kusol kormo hene gora pore, guri pari, ei je mane amar dhormiyo je tradition age amar, ei dhormiyo tradition eni punyo korbo, eni ami bekkune bap-bei ma-bon mili mili. Ecche nijor posabare dhormo sikke sikkito, lega sikkito, mane iye gurinei guri, ei mane hi hoide jibonan sarthok guribatte, jehetu ekko mane se punyo pholbo ekko disha ekko age. Sikkot, orthat dhormo disha, dhormo sikke dibatte ei bhante ore tumi te sibere tumi jiddur paro dole dale, mane, ecche mane seba sotto gurinei guri, dole guriba, sotto guriba, iyen olode tomar kortobbo. Te tumi somoy somoy jodi jokkene songho dan guriye, te songhottun mane lage dhormo upodes suni suni, mulloban suni suni, hattun bhante bottun dhormo upodes suni suni, tomar jibonan sarthok gorana, mulloban gorana. Te suni tumi hade ei jinghani jodi are pele, are pele mane, hudu je ami hono ase mane dorshon amare hobor ebo. Ese hocche ekmatro kormo, Bhogoban Buddho hoye kormo rokko moddhe kormogan, nijo kormogan nije mane nadi mane porisuddho gorana hotte. Nijo attibo nije jana hotte. Te senotte hotte poriyar dara jodi aja thale honodin sekkene kormogan porisuddho no obo, orthat suddho no obo. Nijoi Buddho hoye, atto hi atto natho, kohi natho parasya. Nijore nije tran korta, senotte nijo bhaktibo nije jana hoide Buddho. Te senotte bile hade sroddhaban sroddhaboti, punyoban punyoboti bap-bei ma-bon, didi porjonto kormo mane hade ei kothin purbo tumi mane guribatte successful hoite tumi mane chesta goro, ei je tomar safollo oye. Te senotte bile hade je mui mane poile je kotha bol je hoyong, Pancha nisangsa sampannam pancha dosa vibhujitum. Desita kathinassa vipulassa dakkhiṇe. Desita tumi ei je tumi kothin purbo dan, dan gorila. Jedokkani moddhe tomar daniyo sompod belle dibo, belle do songho dan oye goi, te se dibo mane alada songho etto diyo ni. Ikkun olode ei je belle kothin purbo jedokkani mane ei je sompod, ba jinis potro tumi je dan gorila. Ei je mane hata holom, ei je mane tenga poije nanan babotte, ei je haide, ei je daniyo samagri, ei je habar, ei je sibor, bhante gunor joggota jinis, bebohar guribatte jinis, jedokkani tumi dan gorila, ei je sujjugo dara hoite, ei bekkani kothin sibor mane hi hoide, mane bidire porinoto oi jeyegoi. Esene tebile haje se kothin sibor mane tomar poripurno lab gojjo, bekkani mane hi hoide safollo porinoto oi jeyegoi. Esene tebile haje sompotti, jemon Bhogoban Buddho moddhe, sutro bidor moddhe, mane hi hoide, age olode tri sompod, tinan sompod, orthat mane hi hoide bostu sompod, chitto sompod, protigrahon sompod. Ei tinan sompod hoda hoide Bhogoban Buddho. Te bostu sompod bolte olode ei je tumi jodokkani jinis potro dan gorila, Changma hodai. Jodokkani jinis potro dan gorila, bhikkhu songho idu, seni olode bostu sompod. Aro chitto sompod mane hoide olode je tomar je bekkunor mane adi ekko chitto age ba mon chitto. Se mon chittobo Buddho bije gocche, hani bije gocche. Tomar jodokkani tumi dan dejo sat. Ba kothin sibor je dan goribo, bap-bei ma-bon, ba hi hoide ama, ei hi hoide iye, hi nang, sittun dhorine tomar mon chitto bore ekdom ojai gurine, jemon ekkena ekkena sigon sigon pani ni, mane thega pore goi, thega paniyen, borgo, borgo paniyen, Bongopsagoro pore goi, pele pele oi oi, sekkene mane ekdom mane hi hoide, mane hi hoide, mane bari jai, oi, thik todrup mane sanyen gurine gurine mane sittun dhori mane hi hoide, mane punyo gurine bari bari. Tasore tumi hade, ei je mane chitto ekbar ekko oye, tar sotto loi, ojar mane chitto loi, ojar sotto loi, mane hone chobbe tani, pani to bocchi gori gori dan gorile, khuji mane chitto loi, ojar mane chitto loi, mane bekkitto, ingse chitto loi, bile hi hoide, dan do, mane hi hoide, mane tara bile hi hoide, iyot do, mane hi hoide, mui iyan no dile odi, mui onyo ekkan ham guri pailung mui, onyo sulu guri pailung mui. Sanye mane se porabo sitto mane Tumi gotte diba, tara na mana. Begali guri, Changma ba Changma guri guri, huji mono chitto, sroddha guri dai na. Ei soni jodi chitto bo mon chitto jodi mana ekkan iye guri na guri, se olode chitto sompod iye guri. Ei se olode Buddho hoide, je hono ekkan dan gotte, chitto sompod tan porisuddho lagede. Sanga pani janye nirmol porisuddho. Chitto bo mane hi chitto bo, mon chitto bore sangsange gora pore. Sangsange jodi guri no parile, sekkene mane hormo bo amar bhul oi. Orthat haman bhul oi. Haman jodi bhul ole, sekkene phol oyo bhul oyo. Sekkene mane ami lab guri no pari de, te onibarjo. Ei je hono ekkan dan gotte, sigon jinis hok, dangor jinis hok, moddom jinis hok, ba bhikkhu songho bebohar guribar joggota jinis, ba haide je hono sompod tumi dan gorile, huji mono chitto loi, hono joggota jinis tumi ei chitto loi tumi dan guriba. Ei Buddho hoyse chitto sompod. Ta protigraha sompod mane hoi, bekkani sob kichu age, hudu diba tumi. Dan do mane hudu diba goro, ta hare diba. Ei mane olode songho het. Tumi songho het tumi je dan guriba oi. Ta songho het dan gurile guri tomar mane ei huji mon chitto, mon chitto bole tomar punyo oye, punyo oye, ei punyogan jonme jonme lab guribong, orthat mane smriti sohokare ami onibarjo mane mone guribong, gade raibong, sob somoi mane chitto moddhe rojolo guribong, amar punyo oye, ei punyo adi no jonmot, jonme jonme jidu je sidu ami mane ologe mane sompotti, debo ologe debo sompotti, Brahma ologe Brahma sompotti pebong goi, ei mono asagan amar jogora guribo. Senotte sokkene, ei sokkene mane iyot, iyot punyogan lab obo jodi. Senotte jahok, sroddhaban sroddhaboti, punyoban punyoboti. Ei tinon sompodor hoda hoilung mui, senotte ei tinon sompod tumi mane mone ragiba. Ei tinon sompod jodi dan gorile mane, sokkene utkrishto mohaphol lab guriba jodi. Jahok, senotte ei kothin sompod danor phole tumi jonme jonme, ekkere tumi dan gorila, hoda obosta dalo, hoto hoito nitto gorile guri, madar ghor tomar tule tule, tumi mane hi hoide bojoro madar, tenga puji, hamene hame, ete dan sompod, mane hi hoide, manob sompod, mane holo mane sompod, tomar je sompod ani joruri ba proyojon, se sompod tumi jonme jonme mane obab onotone sompod tumi mane peda bilinei jonme jonme ei kothin ekka bhat pani puron pinon obab onotone guri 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 ekka suk santi somriddhi tumi lab peda, lab peda bilinei. Aro mane jonme jonme ei kothin sompod danor punyo phole je sompod tumi lab guriba, sompod dan mane hono jone hari giri no para, sanyan sompod tumi lab guriba bilinei jonme jonme kothin sompod danor punyo phole mane tumi jidu jo sidu nirog ebong susto dirghayu kamona niye je tumi nirogi gurinei guri jonmo jonmo guriba bilinei ei mane punyo phola tumi lab guriba bilinei ei kothin sompod, kothin sompod danor punyo pholattun mui bhikkhu songhottun mui prarthona gorilung. Te ei je mane hi hoide tumi je kothin sompod danor phol tumi je punyo phola tumi lab gorila, te ekku olode ei je aro mane hi hoide je kothin sompod dan gorile ba hi hoide bhante bole kono je ponchodosh bibhutigun ba pach pan duk mane hi hoide ta boj jai. Orthat hono somoyot tomar bhante boi jodi mane hi hoide ba hi hoide property jingani gome jede somoyot hono ekka mane hi hoide tar jana sutre hok, ojana sutre hok, ba khoma pene hok, khoma pene hok, ba group krome hok, jodi te silo usok jinis kormo gori thai. Bhikkhu bhante guri no, bhante guri no bhul oito. Aro bhante guri no pabo noi. Je gore ta se pabo di. Ete jodi bhante guri bhante pabo, sromon guri sromon, ete sadhu guri sadhu pabo, osadhu guri osadhu pabo. Bhul guri bhul pabo, bhul guri bhul pabo. Bekkuno soman guri se pap pan oi. Te Buddho hotte sabbe satta kamma satta. Bek pranigunor kormo nadi ori hotte. Ese hotte bole ade jodi bana bana hotte jodi silo jodi kormo gori thai. Ei mane ade tin chibor gorila. Se kothin chibor dan danan. Ta jodi lab gora, ta jodi mane ade te eke bisuddho jibon mane sil somadhi progga orjon guri guri jodi mane se maj porjonto jodi mane jodi ei mane hade pare ba rukku pare guri pare sekkete ei mane jodi mane pachtan duk tar mane apotti ba ta phona jodi ar onno Onno hono system-e hono no pare. Te ekmatro Bhogoban Bhogoban Buddho dhormo ana bina biddo moddhe ei kothin ana jodi mane yo pap apotti ba hi hoide hono hono ekmatro upai. Ar onno hono system nei. Te senotte jao, ei je sroddhaboti punyoban punyoboti bap-bei ma-bon, tumi je ecche bhante gore, tomar bhante kothin chibor dan gorte, bisuddho brahmacharya jibon gorte, basudev somaj upokar gorte, margo phol Krishna Bhagavato Adi Mitra Buddhore, dabat tumi asokto guri nirban jogatte tumi kothin chibor dan gorte. Jehetu tumi kothin chibor dan goror, orthat mane hi hoide bisuddho brahmacharya jibon dharon guri guri, orohot nirban jogatte tara tumi kothin chibor dan goriba, tumi sahajjo somaj gorte. Ta se harone kothin chibor data gunor ba jara jara kothin chibor dan goron, se data gunor punyo pholan, utkrishto pholan tara lab goron nahi, onyo mane hono lab noi. Ei olode ekmatro karon ei kothin chibor danor phole punyo pholan lab goron, dangor oye, mohaphol lab goron nahi. Ta senotte tumi age sroddhaban, sroddhaboti, punyoban, punyoboti bap-bei ma-bon, ei jibonor moddhe, manob jibonor moddhe, senotte ekbaro bile mane hi hoide kothin chibor dan gorana, mane hi hoide uttom lab oye Buddho. Senotte utkrishto oye Buddho. Punyoan dangor oye, sagor pani janiyan dangor, ei tirtho mane hi hoide uttom dan. Sreshto dan mane kothin chibor dan. Senotte ei je ma bonuni, jara jara mane tara je ben, jodi kothin chibor danot tara ben puno, ben puninei sudo i gurinei, ei je mane sudo, sudo mane hoide bajei bajei, ta se poredi puninei puni dan goron, ei se harone bile tara sot kothin chibor danor punyo pholot tara jodi prarthona goron, ei je mane hoide mile jinganittun tara morot jingani mane hi hoide tara lab goron. Ei Buddho sastro moddhe ullekh age, te senotte bile hade sroddha, sroddhaboti, punyoban, punyoboti, ma-bon lok, bap-bei lok, jara jodi hono mote, hono ek somoyot, ina mote Buddho mon jar, sekkene, sei jodi mane, purus jingani ba morot jingani na purile, ek somoy Buddho bari goi, ani guri Buddho guri. Tar pore tumi jodi mane ei mile jinganittun, ba hi hoide morot jingani lab guribar jodi tumi sode oi, tohole ei kothin chibor danot mane tumi mane hoide ei punyor phole tumi morot jingani tumi lab guri pariba. Ei ani guri Buddho age, tar pore tumi hoide ei jemon bana ei table tumi no suno, kothin chibor danor punyor phol, ba kothin chibor danor iye hoda. Tar mane mui tumi onek geni guni thik guri ei je tomare agottun dhori, bojor se bojor dhori tumi suni ago, suni ago. Mane jemon Buddho hotte, sunattha, palattha, sarattha dhamme. Poille Buddho hotte sunona hotte. Sunone suni bhante hi hor? Changma rani mane dole dole bujhe jai. Kaini hor? Ta sunone suni sarattha acharon gorana hotte. Ta bujine bujine, poille suni bujine noi, bujona, buji buji acharon gorana hotte. Acharon gorile oi ontor mone hintu gade rana hotte. Sunattha, palattha, sarattha dhamme. Dhormo gan olode emon ekkan jinis no dege, hintu ontor mone hintu unnoti gori paribe. Hintu ei dhormo gan hoto mane punyo phole, bhagyo krome, bhagyo mane age age age, ei manob jibon tumi lab diyo, aro Buddho dhormo lab diyo. Ei Buddho dhormottun ekmatro dugottun aji pare jai. Ei tumi aji sroddhaban, sroddhaboti, hono jone, hono jone, jar jar bektigoto mane dukkan, jar jar bektigoto mane suk, ar hono jone lab gora. Nije nije gora pore jai. Senotte tumi jodi ei jodi tumi jar bektigoto prarthona dido, tumi jodi jar, hoyto kothin chibor dan, safollo mane tumi lab gori no paro. Senotte bekkune joda oine oi, soman joda oine oi, bekkune kormo kormo bises gori gori. Bojor se bojor tumi jodi, ei je nai nai gori tumi, ei je tumi, ei je utsav uddipona loi loi, ei je mane hammo oi, nai nai gori mane bojore ekbar jodi tumi mane, ei je namaz poribar jodi oi, sekkene mane onek kichu mane jodi moitri, koruna, moitrika, ei je pile jodi mane jodi mor pile jodi huttu, mor pile jetta, mor pile pitala, mor pile bon, mor pile borona, enne guri guri, mane, hono mane, ecche boya na mane moddhe mane ekottor, ekottor ni mane sukku hoda mane ni gora gora guri pare. Tar pore lappan hara deni jolo. Dak kono boi boi, bad dai lo, tomar boi boi. Ecche je ami je punyo gorillo, amar punyo pholan. Ecche har ekkan prodi, ecche mane ami patta patti jana, la punyo ami bilom oibo. Jedokkani punyo ami lab gorillo, tumi ami lab gorillo. 31 jon jaga age, jekkun sotgon brahmon agon, tara deklo ki haidu sigun amar jonno jonno thik thak puron. Odi jara jara gedi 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 amattun mane purbo purush odi gedi tara bekkun gedi suguri guri mane odi punyo bidro guribo oi. Tara ami bujhi, hintu Buddho hotte nijeyo sugi ona, poroyo sugi ona. Se hotte Buddho dhormo. Tomar Buddhapati, Bhogoban Buddho, bek hobar no sing, jehetu haje durotto agon, Robindo Buddho, Sri Buddho, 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 tara tara pojjore di, osubidha oi pare, tara osubidha oi pare, tara begar oi pare, tara bek hobar no sing. Ecche tumi jara jara eccho, bana hi hoide jara jara nai, prarthona jogong, ta tumi ecche jokkani tumi je sajan safollo gori tola, ta poripurno gori, ekko mane poromatma mano ijobot, mane gor mano ijobot, jemon amar ekko guri mui amar Suronda Gyanranjan Chakma, ami ma Subha Bhante bekkune sini mati guri. Te do hoda hoda mane mane hoda hoda. Ei dhormo punyo gotte, mane sani guri gorana de. Te utsaho ei se mane utsaho gora, ham mo utsaho. Te mane nijor, mane jibonor sacrifice, te mane kormo na, kormo hoda. Te mane nijor poribaror jodi ami suk ebong santi odhikar bojei rakhi, adar bepare suk ebong santi bojei rakhi, te mane jodi aro te mane 100 bojorotte dai guri de, orthat tara purbo jugor dai guri de. Ei sigun amar Buddho hotte poromatma mano, poromatma mano pare madi jatto ui thebo, jatto gyan thebo, jatto mane jodi iye thebo, ete bichchej sroddha mane thebo, Buddho hotte poromatma mano. Poromatma mano sil, dan, sil bhabona adi, punyo adi sompadon adi, sompadon gore tara. Ei sigun amar poromatma mano. Tumi jodi sanye jodi mane tumi tomar nijor bekkuno mone pojei di, mongol jogo guri mongol aro. Sante, Sroddha Sroddhaboti, ecche dino bidire jokkani punyo gorila, ei punyo tomar jonme jonme sobar oi, jidu jene jene jene, mane sompotti, sompotti, Brahma sompot, ei punyo sobar mane buji buji, tomar punyo sompot, tomar jidu jene jene jene, mesugula pure guri, mesugula antime sudandi, ei mor mate sara porjonto soda bani oi, tumi mane, tumi mane, tumi ekkana tumi, ei tumi mane, guru babi na, tumi upor tumi raja, badan raja, asam raja,